Dimulai dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seterusnya adalah sambungan daripada tajuk yang pertama, pengenalan mengenal Allah, dengan soalan yang seterusnya, iaitu soalan yang ketiga. Selain dari mengenal Allah, apakah tujuan lain makhluk dijadikan? Selain dari mengenal Allah dan menyembah Allah, di antara tujuan lain makhluk dijadikan Allah Subhanahu wa taala adalah untuk menzahirkan sifatnya. Di zahirnya kita ke alam dunia ini adalah bertujuan untuk memperkenalkan sifat Allah Subhanahu wa taala melalui diri kita. Untuk melihat penzahiran sifat Allah Subhanahu wa taala atas diri kita, hendaklah kita terlebih dahulu membinasakan, menghancurkan, meleburkan, memulangkan dan menyerahkan kembali kepada Allah segala-segala sifat yang ada pada kita. Dengan cara itu, maka akan membuka laluan kepada ilmu mengenal Allah memasuki akal kita. Yang sebenarnya diri kita ini sudah pun dianggap mati, binasa, kosong, dan kembali pulang ke pangkuan Allah Subhanahu wa taala. Bagi diri yang sudah lebur, binasa dan mati, nantinya akan dapat memandang, melihat dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Selagi diri kita tidak dileburkan, tidak dikembalikan dan tidak dibinasakan, yaitu mati, mustahil Allah dapat dipandang dan dikenal. Selagi diri kita tidak dikembalikan kepada Allah, selagi itulah kita tidak akan dapat memandang dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Setelah semuanya telah dikembalikan kepada Allah dan semuanya telah binasa, maka disitulah akan terpandang dan akan terlihat wajah Allah pada segenap alam dan pada setiap apa yang kita lihat. Sekali lagi ditegaskan di sini bahawa sebelum menyembah, diri kita hendaklah dileburkan, dibinasakan dan diserahkan semula kepada Allah, agar wajah Allah dapat diperzahirkan ke permukaan hati dengan nyata dan jelas. Tujuan dijadikan makhluk alam, jin dan manusia itu bukanlah supaya menjadi tuan, menjadi lupa diri dan menjadi lupa asal usul. Tujuan dijadikan makhluk itu adalah supaya menjadi hamba yang mengenal pencipta, mengenal dengan cara membinasakan diri dan mengembalikannya semula diri kita ini kepada Allah Subhanahu wa taala.
Diciptanya kita ke alam ini adalah bertujuan bukan sahaja mengembalikan jasad, tetapi juga untuk mengembalikan segala amal, ibadat, sedekah, sembahyang, puasa, wirid, zikir, ikhtiar, usaha, upaya, akal, ingatan, sebutan, dan mengembalikan segala panca indera zahir dan batin kepada Tuhan yang empunyanya. Selagi diri kita ini tidak dapat dibuang, dibinasa dan difanakan sepenuhnya ke dalam wajah Allah yang Maha Esa, dan selagi diri kita ini tidak diserahkan kembali kepada Allah, selagi diri kita ini tidak diserahkan kembali kepada Allah, selagi itulah kita tidak sedar tujuan kita diciptakan. Di antara tujuan Allah yang lainnya menjadikan diri kita ini adalah bertujuan untuk memati dan membinasakan diri. Sayangnya kebanyakan dari kita hanya pandang dari sudut menyembah dan ibadah zahir sahaja, tetapi tidak pandang dari sudut yang batin. Kita hanya nampak sembahyang, tetapi tidak pernah nampak kepada Tuhan yang empunya sembahyang. Kita hanya nampak amal, sedekah, zikir, wirid, puasa dan ibadah-ibadah yang lain, tetapi kita tidak pernah nampak kepada Tuhan yang empunya ibadah. Kita hanya nampak diri, tetapi tidak pernah nampak kepada Tuhan yang empunya diri. Untuk menzahirkan wajah Allah, kita dikehendaki membinasakan diri. Kita hanya nampak pada kekuatan, penglihatan, pendengaran, kecantikan, kekayaan, dan kita hanya nampak pada apa yang kita ada. Tetapi kita tidak pernah nampak kepada yang sebaliknya. Siapa yang memberi cantik, yang memberi kaya, memberi gerak, memberi sihat, dan yang memberi nyawa itu adalah Allah. Kita tidak pernah melihat sebaliknya. Di sebalik menyembah Allah, kita dikehendaki membinasakan diri. Di sebalik mengenal Allah, kita dikehendaki mengenal diri. Di sebalik menyatakan wajah Allah, kita hendaklah melenyapkan wajah makhluk. Selain dijadikan kita untuk tujuan menyembah dan beribadah kepada Allah, di antara lain tujuan dijadikan kita adalah bertujuan untuk memati, mengembali, memulang, menyerahkan diri kepada Allah. Dengannya membolehkan kita mengenal diri kita sendiri. Setelah kita mengenal diri, ianya akan membuka ruang dan jalan makrifat kepada Allah, ataupun dipanggil jalan mengenal Allah. Apabila kita tahu memulangkan diri kepada yang berhak, dan apabila kita pandai mengembalikan diri kepada yang empunya, ianya akan membawa diri kita, hati kita dan perasaan kita supaya lebih nampak kenyataan Allah pada tiap-tiap sesuatu. Nampak kenyataan Allah pada benda, nampak kenyataan Allah pada masa, nampak kenyataan Allah pada tempat. Alam seluruhnya meliputi dan memenuhi sekalian alam dan pada diri kita sendiri. Inilah di antara tujuan terciptanya diri kita. Tetapi
Sayangnya, tidak ramai yang menghayati, tidak ramai yang ingin ambil tahu, tidak ramai yang ingin menghargai dan yang mengetahuinya. Selagi diri belum menemui jalan mati dan jalan binasa, selagi itulah arti sebuah kehidupan tidak dapat diterjemahkan. Sebelum kematian yang sebenar itu datang menjemput kita, marilah sama-sama kita kembali, sama-sama kita pulang, dan sama-sama kita berserah diri kepada Allah dengan cara mengembalikan pinjaman yang telah kita pinjam dari Allah. Serahkan diri kepada Tuhan yang mempunyai diri. Inilah yang dikatakan mati sebelum mati. Dengan cara itu boleh membatalkan tuntutan dan dakwaan Allah ke atas kita. Kesedaran dan keinsafan setelah jasad terkubur, ianya tidak lagi memberi pulangan apa-apa selain daripada mati yang sia-sia. Oleh itu, sebelum kedatangan mati yang sebenar, marilah sama-sama kita mencari ilmu mengenal Allah. Sementara kita masih berkesempatan hidup di dunia, dan sementara kematian sebenar belum lagi datang menjemput kita, alangkah beruntung dan baiknya jika kita terlebih dahulu mati sebelum mati dan binasa dahulu sebelum binasa. Barang siapa yang mengenal diri, dengan sendirinya akan binasa, lebur, hancur, hangus, terbakarlah segala-galanya dan akan pulang kembali kepada Allah. Mengenal diri bukannya bermaksud mengenal anggota jasad. Maksud mengenal diri itu adalah merujuk kepada mengenal roh. Apabila kita mengenal roh, berarti kita telah mengenal diri. Apabila kita mengenal diri, berarti kita telah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diciptanya diri kita sebagai wajahnya dan pakaian sifat hidupnya supaya kita dapat mengenal sifat mati pada diri kita. Dipakai dan dihiaskan diri kita dengan pakaian wajahnya supaya kita dapat mengenal Allah melaluinya. Dengan kehadiran wajah Allah pada anggota panca indera kita, supaya kita dapat mengenal wajah Allah melaluinya. Sayangnya amat sedikit di antara kita yang mengetahui rahsia kejadian dirinya, yaitu rahsia roh. Sifat anggota panca indera yang ada pada diri kita ini adalah merupakan bayangan wajah Allah sahaja, yang tidak boleh berdiri sendiri, melainkan menumpang sifat yang mempunyai wajah. Sifat diri kita itu adalah seumpama sifat yang kosong, yang hanya berupa bayang-bayang sahaja. Sesungguhnya bagi mereka yang mengenal diri itu beranggapan bahawa bayangan dirinya telah binasa, mati, fana dan telah lebur dalam wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain diciptanya diri kita untuk mengenal Allah, di antara tujuan lain diciptanya diri kita ini adalah bertujuan untuk dimatikan dan dikembalikan semula kepada Allah sebelum hari kematian yang sebenar datang menjemput kita. Dijadikan diri kita ini
adalah sebagai tempat untuk memandang sifat-sifat Allah. Pandanglah sifat Allah pada wajah diri kita dan pada wajah sekalian alam, supaya dengan cara itu kita akan terpandang dan terlihat Allah besertanya. Allah jadikan diri kita ini adalah bertujuan untuk memperlihat dan memperkenalkan wajah dan sifatnya kepada kita. Untuk melihat wajah Allah, kita dikehendaki terlebih dahulu memfanakan diri dan berserah diri untuk dimatikan, untuk dipulangkan dan untuk diserahkan kembali kepada Allah, yaitu Tuhan yang empunya diri. Di mana kita berada sekarang? Sekarang ini kita sedang berada di dunia fana, dunia palsu, dunia yang kosong, dunia gelap dan dunia sementara. Kita sekarang berada di genggaman Allah, di tangan Allah, di ketetapan Allah dan di persimpangan ketentuan Allah. Dari mana kita datang? Kita datang dari kampung yang kosong, kampung yang tidak ada, dan dari kampung yang tidak punya apa-apa. Maka sekarang pun kita tidak memiliki apa-apa. Dari Allah asalnya kita datang, kepada Allah juga sesudahnya. Dari tangan kosong kita datang, dengan kosong juga kita kembali. Dari kampung Allah kita datang, di kampung Allah kita berada sekarang, dan ke kampung Allah juga sudahnya kita akan kembali. Itulah kampung kekal kita buat selama-lamanya. Bersama Allah itu tidak semestinya menunggu di hari akhirat. Bersama Allah itu hendaklah dari sekarang dan sampai bila-bila. Setelah kita benar-benar mengenal Allah, barulah boleh kita menyembah Allah dengan sebenar-benarnya. Apabila kita sudah mengenal Allah, persoalan menyembah, mengabdi, sujud, patuh, taat, rasa, zuk dan khusyuk itu akan hadir dengan sendirinya dalam sembahyang dan ibadah-ibadah kita yang lain. Bagi diri yang fana, yang telah mematikan sifat, af'al, asma' dan bagi diri yang mematikan zat, ianya akan membawa kita melihat Allah, walau dari arah mana sekalipun yang kita pandang. Kita akan dapat melihat Allah dari apa sesuatu yang kita pandang, dan dapat mengenal Allah melalui apa sesuatu yang dilihat. Penghayatan tentang makrifat itu menjadi satu tanda tanya dan menjadi kayu pengukur bahawa hati kita itu telah benar-benar faham ilmu makrifat. Zahirnya wajah Allah di persada alam ini teramat terang, teramat nyata dan teramat jelas bagi yang benar-benar memandang dalam pandangan dan penglihatan makrifat. Maha terang dan maha nyata Allah itu, lebih terang dan lebih nyata dari cahaya matahari. Allah tidak terhijab, tidak terdinding dan tidak terlindung sedikit pun oleh apa-apa. Hanya diri sendirilah yang melindungi dan yang menutup wajah Allah dari dilihat. Teramat jahil dan teramat buta bila seseorang itu melihat sesuatu tidak nampak Allah besertanya. Untuk melihat dan memandang Allah, pelajarilah terlebih dahulu ilmu mengenal diri dan ilmu mengenal Allah.
sementara hayat masih di kandung badan. Jika diri sudah mati, kita tidak lagi berkesempatan untuk kembali hidup bagi mempelajari arti ilmu ma'rifat. Dikala itu, tidak ada lagi peluang untuk mendalami ilmu ma'rifat. Bagi yang tidak mengambil peluang untuk mengenal Allah sementara masih hidup, sesungguhnya di akhirat kelak azab Allah itu amat pedih. Bagi sesiapa ketika hidup di dunia ini buta mata dan buta hatinya untuk mengenal Allah, akan bertambah butalah dia di alam akhirat kelak. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Isra ayat 72. Barang siapa yang buta hatinya di dunia ini, nescaya ia buta pula di akhirat dan lebih sesat jalannya. Diri adalah sebuah harta yang tersembunyi, harta yang berharga dan bernilai untuk diteleki dan dikenal. Di dalam diri kita ada tersembunyinya satu rahsia besar dan satu rahsia berat yang tidak ramai mengetahuinya dan agak mustahil untuk diterjemah melalui kalam. Carilah harta yang tersembunyi itu pada diri kita sendiri agar Allah dapat dikenal melaluinya. Hadis Qudsi menyatakan, aku adalah harta yang tersembunyi dan sukalah aku supaya dikenali. Sementara masih berkesempatan, sementara nyawa masih menyeliputi jasad, hayatilah, telekilah, selidikilah dan sululah ke dalam diri sendiri segala permata, berlian, mutiara dan emas perak ada di dalamnya. Tinggal lagi cara mana kita menimbanya lautan dalam yang tidak bertepi itu, agar segala khazanah yang tersembunyi di dalamnya itu dapat ditimbulkan ke persada kehidupan. Kita dijadi dan diciptakan Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan supaya dirinya dapat dikenal oleh seluruh makhluk. Dengan menguasai ilmu mengenal Allah, mati kita nanti bukanlah tergolong dari golongan kafir, sesat atau fasik. Untuk mati dalam keadaan beriman, kita wajib mengenal Allah. Cuba-cubalah telik ke dalam diri kita sendiri sedalam-dalamnya. Dengan cara mengenal roh, kita akan dapat mengenal Allah. Islam merupakan agama yang benar. Benar atau tidaknya agama Islam itu bergantung kepada kenal atau tidaknya kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bagi menentukan apakah Islam yang kita anuti ini benar-benar betul dan benar-benar diterima Allah, ajukanlah pertanyaan itu kepada diri kita sendiri. Apakah kita sudah mengenal Allah? Jika jawapannya berpihak kepada belum, bermakna Islam yang kita anuti itu belum sempurna dan belum diterima Allah. Hadis Qudsi menyatakan, aku jadikan akan tiap-tiap sesuatu kerana hendak mengenal akan daku pada tiap-tiap sesuatu adanya. Sekianlah sahaja perkongsian hamba pada hari ini. InsyaAllah akan hamba sambungkan di hari yang lain. Oleh itu, hamba sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.